Давайте. Наш президент! Деген, ама, кімге деген? Ама. Біздің жарқын болашақ үшін Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа дауыс беруге шақырамын. Елдің алдына шығып, елдің үлкені болып, бір үлкендер болып, ақылдарыңызды айтып, елді көтермейсіздер ме осындайды? Отыра берсіздер ме газет оқып үйде? Жаласа жалай берсін, не болды? Сенмен кетті оған. Ойбай. Ой, 30 жыл үлкендерді жалады ғой. Олар да жаласын. Ашынды айтатындар қосы, жастарға орын бермей, жастарға жол бермейді үлкендерді. Ал үлкендер берді, 30 жыл жалап жалап елді, жастарға берді. Жастар да жаласын. Ауыз дейсін, дәмін көрсін, не бопты? Не істейм зәрі. Не істейм зәрі. Сендер де жалаңдар. Жалаңдар. Өз өзімді сөйлеңдер. Поддержать еще нашего президента, потому что мне кажется, в это тяжелое время... Сейчас, мне кажется, мы можем смело сказать, что наш президент красавчик. Мы все проснулись в стране, где наконец-то адекватный президент. Если мы не будем любить и уважать нашего президента, то никто в мире этого делать не будет. Касым Жомарт Кемелұлы Тоқаев маған ұнайды. Мына жолы ана француздармен французша сөйлеген, ағылшындармен ағылшынша сөйлеген. Брат, отрасын үйжон. Если в моей жизни наступит какая-нибудь я ее поцелую.